kaisa kok obono sanam chungo sabo mwthangjaknai tabo bórorok ni kaisa bul bujima tong chini poito khlaini bórorok hindu rok ngka joton morkyok klaibenai bórorok mwthangnai khlai nisa but akok bo muitu narak dije mathai chapter 25 obus kotoni kokno sapru ang tui kangi tongprunor ano tui khanrikha ang niri kriphrunor ano ririkha ang alango tongprunor ano naifeikha ok samung kahamno muitu narak engi mano borok poito khlaya engi mano borok kubi kaitona saimanlia hepano o samung kaham abo kaitorni akok no borok rakhoki tongkhanake engi mano borok kaitono sinia but engi mano kaitor borok no muthangi mano semine kebo sabo muthangjaya but tebo omohai chini bokroko bul bujima abo no sikimna nago joto non christian rok joto morkyok khlaini abo haya muthangi abo kaitorni thanise bo simse saimano sabo no chok hawat langai tlangya pia jodi bo kathang tongsani engi mano bo kaitono manya hepano bo kaham samung rok khlailang khanake bina samung bo muthangjagi mano but tobang borok saw samung kaham khlaibai nang muthangjak lak kaitoni muchumati tongai borok simse muthangjak no solong tia jakob tamsa abo muitu nardi poito tongma bai simia poito tongai samung kri kya poito krise samung bo belai require kyo ngi mano chen christian kaitono poito klani borok chini samung bai poito tongana ngi mano borok na kepon kaitoni kok thani saine sikri kaitoni kok no prochar khaine sikri kya borok kaitoni kok no khase khnalia ge borok bahai ke borok kaitoni achak nai omhai borok bai hosongde hinmani sing hoskurini bagai lama koro bupangni bathai nugui bo singoi manya tamni hinba sing phala kathar bai tuidul jagya Haleluya amen hinkeno kaitone aroni phaimasi kesing nugo yangla tatal filmai bai mokol muthub jago praido sajar bórorok boni ukologo rikharjak bebagya phano basa manglile mokol muthub jakeno imi tongo salsa phano romoi manliya boni bathaino tabuk jisu salangmani okogrok nangphaise tongphaikya omhai bórorok ni bagino jisu sawo ano subrai hinnai angrokno siniya bisikse samung khlaikana bo bisikse kosto ke buini bagai video rok snam khana suriwi hamyano hamdikana sing nini mumbai kobangma samung khlaika hinpano hamyano hamdika hinpano jisu sanai angrokno siniya obo paithani salni kirima singchani kokno sawo o bisikse kirima singchangno tamni nono jisu siniya ning saideman tamni hinban ning jisuno siniya kho Jisuno sinike ning boni samuno bo sinikamo buji khamo te saiman khamo boni kalbari koso thimani notui ning saknanya ongla khamo tamni hinba mwthangjakwi mung jisu simise te khoroksan aro phanuya kaitini khairok mano ning samung kahambai bolkha jisu kristo no karibo a khairok mano karibo mwthangjaknai tongo honei ning sarakha ubunthai rogo kok sapur rogo chini kisa misa mistake tongai phano mano phiaba mwthangjakmani kokno abo kothoma kahamno derari manse klainai abote kaisa kothoma kahamni kok se phaisinai obo soike mwthangjak borokni aroni eba ke kaitini aroni ongoi se manya ola kathorbai tongnai borok mwthangjakmani o mungsasik manibai bului abono derari hoise manya abon bagai obo belai keno kirima singsa kothoma kahamno juda ke sanai rokno Bible tamosa Galatians chapter 1 verses 8 and 9 Pia basing norokno pirimani akothoma kahambai helajak te kaisa kothoma kaham hunei sing phano pirima tongkhe choknahani sore phano pirima tongkhe bo gaijathung obo belai kheno kirima singsa kothoma kaham srai chini Prabhu Jisu Kristo no kari te mungsa phaniya tamni hinba bo simise sini bagi kalbari kruso thiyo hobjago saltani salo thangi basawo obono karite mwthangjakni lama se kri mwthangjaknani bagite bumungse rijagya tei obono kari mungsasi kokno sing bului sake obo kothoma gahamno terari mani klainai tei obo asikino sraimung hini sawo o kothoma gahamno kebo judake phellaijake pirmani tongkhe abo chuknahani swari phano thuinai hini sawo gaijanai hini sawo sing sakangno waisa o kokno saka tabu ang haino hai sawo Noro yasakmani kothoma kahambai phellaijak te kaisa kothoma kahamno kaham huni khorosasik norni thani pirkhe bo gaijathung kathar elambak belai khano srai tamni hinba o sungsar ha ganangi kaisano center abongkha kothoma gaham oboni bagai se kaitor bebak ugram snamo oboni bagai se kaitor o Bible lok snamo oboni bagai se bebak kaitor tini sini phalani bagai samung khayo obono se sing tatalkhe judake phiring hungkake kaitor sawo gaijanai hini sawo obo belai kheno kirima singsa kaitoni kothoma gahamno phere tatalke sanairok obo gaijanai hini sawo tinio youtuber tinio je gospel present khaikya a gospel abo pura kaitoni a kothoma gahambai pherjakse
bo tatal ke firingkha abon bagai kwbangma mokol muthungwi himerok lama koronai tabukno dakti sirigi hingka ke mwthangjakmani bo sogui gelak. Number 2 kothoma kaham tamo Rom chapter 1 verses 16-17 Kristoni kothoma kahamno tui ang lasia omo poito khlainai joto bórorok no mwthangna bagui kaitini phan judairokni bagui bo buini bórorokni bagui bo kothoma kaham obo lasima singsaya tamni hinba obo bórorokni phan ya obo ebo snammani ya bórorok sakbai kang phan bai samung kaham bai khlaimani ya obo pura kaitini phan che hini saw te a kaitini phan no tui sini lasinani irinani musapano kori tamni hinba obose bórorok no mwthangnai ba joto bórorok no mwthangna bagui se a kaitini phan ni saw kaitor je jagao phan dio abo bebak boni se ning nini phan bai khlaimano hungka ke kaitini phan aro kisapano osongya kaitor jodi khairok hungka ke nini aro kisapan to hake abo khairok mase onglia abon bagui sing srai saimanai o kothoma gahamongkha abo pura kaitini phan abo jotoni bagui hini sawo joto dofani bagui hini sawo joto je borok poito khlainai bo simise mwthangjaknai poito khlaiya hingka ke mwthangjakya Jisuno karwi te kubun lama se kwrwi te kuno bumung se kwrwi mwthangjaknani Jisuno karwi je swkpano samung kaham khlaidi Jisuno karwi je swkpano kwthar ongwi rik chumui tongwi phunukdi sikhi tongwi je swkpano kaham ongdi mwthangjakya hini sawo obose soini kothoma gaham tamni hingke kaitor bórorokno bahaike kaham hini romkha kothoma gaham abono phunukha sing sumsok gnang ongwi tongphruo kaitoni mokolo sumsok ongwi sitra ongwi hamyangwi tongphruo sing samung kaham bai phano a sumsokno soimanya ongwi tongphruo kothoma gaham singno kaham hini romina kha abono se phunugo hini sawo yapang busuk omo poito baise ongo sing joto abo poito khlaima bisingti simise kaitoni khairokma phaisok paikha sing abono poito khlaima bai simise mwthangjago poito khlaiya hingke mwthangjakya omo elembago hai hini sama hai poito khlaima bisingti kaitor bai kaham hini romjaknai borok bose thangnai oro belai kono srai kesawo je poito khlainai borok sumsok gnang hinpano kaitini khairokma bai bonok kaham hini romnai ei bo thangnai hini sawo Jisuno karwi jaswkpano samung kaham khlai tongwi mahapurush pano ongwi tongwi printhibini jottonthai samung kaham khlainai pano ongdi mwthangjakya tamni hinba Jisu simise mwthangnai chini papni khoma Jisu simise te kuno lama kwri omai phwrwngmung bisikse kirima singsa omai phwrwngmung no sing bujimanya hingka ke singba pholao mutui thangjak nong sinai nyabla o kaham sawo hwnwi sing haino lama korwi thango hallelujah amen hingkeno obo kaitini koksibla hwnwi ama kaitini bidi rok naikheba norok tebo se lama koronai bla aro to tebo kaham video ribo kaham kok sawo hingkeba tamo obode ubi kaitini arni ongkhana soiten buto kaitini kokno mukoso ke saimanobla sing aboro khe termanya bahike terman sinai ba sing aram khlai asugoi YouTube ni video naina bagui simi nasingi tonglayo girjao thangya kaitini samungo thangya sak ni samungo simi sing buljaklai kaitini bagui ke sing jorarwi manliya kaitino khulumnan bagui sing jorarwi manliya bahike sing saiman sinai ba tuyamo tongoi maikhurui samis bai buhu tukna musungjagui tokhangke sing poito raigano tongnai tabangma video naine sing amai keno lama koroi tongnai obono tabo ni Kristiyano ni obostha belai keno tunglulu kaitor dakli ni okhlai khibinai singte bonogo Rom chapter 3 verses 23 to 24 bebak bórorok no sumsok khlaikya hake singsajak kaitor bai haksal ongkha elembak srai bebak borok hini saw Hindu de Muslim de Kristen de bebak borok se haksal ongkhangke bebak borok no sumsok khlaikya hini saw Kathar elambago srai bebak borok sumsok khlaikya hini saw bebak borok wansade tipra sade turuk sade
na Hindu na Muslim na Buddhist na Christian bebak borok ni saw bebak borok sumsok khlaikia ganang de gorib de porijak de bebak bugra de seleng de bebak no sumsok khlaikia e bebak no kaitor bai salkha ni saw kaitor bai salkha bebak borok se sumsok khlaika hangke bebak borok se kaitor bai salkha hangke bo sumsok ni nakarjakna nangye diba bo kaitor bai ganao phanya nangye diba asumsuni nakarjak mung boromanai kaham samung khlai de untok rathari de ubun matai no khulmui de takjak matai no khulmui de borok ni snamjak mungrok no khulmui de নি আপনি ক্ষমা একমাত্র যিশু খ্রিস্টনি থুই বাই সিমিছে কাইতর বাই হাকসাল যাক তংমানি গানাও তো বনাই সাব যিশু খ্রিস্ট সিমিছে ব সিমিছে বনি কালবারি কুস থিমানি বিসিতি কাইতর বাই সিনো সম্পর্ক স্থাপন পায় গানাও তুবো ইনকে নিং বাহাইকে সাইমান যে যিশুনো কারিব যিশুনো পয়তো খাইয়াইব বরনি পাপ ক্ষমাংনাই এই কাইতনি গানাও সগিনাই হেनै bahagia samung kaham khlaima bai simi Mwthangjaknai hini sarak bisikse kerima singsa kaituna kiriya de onglang opok sana sakang 100 bar wansuna nangmani hiaba o borokno angta munuk tebo se kiriya tebo se confident koroksa soi ke Mwthangjakmani kokno saiman nai takhu bono comment khlaija bo abuni tamokhe kok phiroka oro signugo Jishu Christni bisingtui simise Mwthangjaknai bahai khele non Christian rogle Mwthangjaknai ba samung bai simi poito khlaiyawi Mwthangjakmanya poito bai samung bai kaitur khairokmani bisingtui simise haini bagino Jishu Christo sungsaro ma phayo belai keno srai Mwthangjakmani kokno saimannai borokno o kokno sao hiaba o tatal phiringnai boni o kok bai bote ose pung sugui tongo tamosa takuk sabo Mwthangjakya abo borok muni surok jasuk phano elembakni kokno sidi tei saimandi haifano kaitini sapano kebusia jing saboba borok Mwthangjakya henai sanai jing kaitor da gobangma comment naikha praise the lord amen ni lepakno comment dikha saimaya borok pura video de naikha na hani tothar elambago asik jora to sauble je Jisuno poito khlaya bo Mwthangjakya henai je Jisuno poito khlaya bo Mwthangjakya henai ni to sing tini kothma ga hampiri ma tonglaimle akotama gahamno khnawi poito phlaitung Mwthangjaktung hne inke ba sing kothama gahamno pina nangya je Jisuno poito khlainai bo Mwthangjaknai hiaba je Jisuno poito khlaya bo Mwthangjakya abo Christian de abo Hindu de Muslim de abo samung kaham khlainai de porijak de abo ya singa sujora to saimanumla aboni bagai boni akung sukmung boni atatal firingmung kothama gahamno firingmung abu bono kirima singsa otlangnai boni uklogo tongnai roknobo singoro tei tamnu hiaba kaitor haino khairok mabai borok bebak no phioknai sak Kristo Jisu tui kaitor bai kahmini romjaknai kaitor sing sumsok gnang kaitor bai hakchal gui tongmani jorao kaitor sino khairok kha sini samung kaham nuguya room pasni atop dalai ke srai saw sing sumsok gnang ui tong pruse kaitor sini bagai thio sing sumsok ganangui tongpro je Jishu Kristo sini bagai thio aboni maneno sing borok kaham ya ongui tongmani joraono sing kaitno khusi khlaimaya ongui tongmani joraono kaitni khairok ma phaisok paikha sing abono poito khlai Mwthangjakka hisaw obose prothoma gaham number 3 inke Jisuno kari bórorok Mwthangjakwi deman asing mung to phaina nangya aipano sing khana layano Jisuno kari bórorok Mwthangjakwi mano hinke bosuk na hano ya kari asik borokni bagai bujak mani lasi phunukjak bani kalbari kusho thimani abo bebak no magna bo time waste khaja bo siam kha ahaino sukna haya kari osangsaro khai borok bai bujagi sak no sumso gana ngoi kalbari kusho thimani abo bebak no tuyo posogoi thangbai kya inma se ongnai abo bisik sekire ma singsa wan suka keno wana mung phayo kiri mung phayo okogron tui bahai sarakana Jisuno karai sing Mwthangjakgono hinke kaituno sing sia hinmani se klainai kaitu rasik samung khlaibai mani program khlaibai mani bebakno suglia se ongi thangnai bo kalbari kurso thimani suglia paisuka mani suglia tui thangai basa mani suglia bo sukna hau tongkhan ong khamo
sukna hani okurui sengsaro borokni bai kalbari kuso thangya nangla khamo bórorok samung kaham khlai mwthangjak tongkhinai no sukna ha tongkhenong khamobla Jisu Kristo phaiyawi no suk khamo bo sukna ha tongoi no debak samung khlaiman khamobla bórorok samung kaham khlai no mwthangjagwi mano hingkake bo phaiyawi no suk khamo bo sorgo tongoi no bórorok no samung kaham khlaina bagui subak khamo sing bo bono yasakmani boni bagui asik sacrifice khlaimani kwbangma bórorok Jisuni bagui thiremani debak no sukli yangwi thangbai sinai tata rongwi thangbai sinai Jisuno karwi bórorok mwthangjagwi sepanya tamni hinba kwthar elembak abono srai saike sao samung bijap chapter 4 verse 12 bini bisingtwi simise bórorok mwthangjaknai tamni hinke sing mwthangjakna tei kaitor o sungsaro bórorokni thani bini mung simise risio belai kheno kwkruk twi hai kising tei srai srai bini bisingtwi simise ni sao bini bisingtwi simise tei aro jadu modu tei kebo phanuya bini bisingtwi simise bórorok mwthangjaknai tamni bagui himale o sungsar ha gwnangwi o sungsaro mwthangjakna bagui kaisano bumung rikha abo wngkha Jisu abo wngkha Jisu Jisuno karwi kubun bumungo tei mwthangjak mung kwrwi Jisuno karwi kubun samungo mwthangjak mung kwrwi belai kheno srai srai John chapter 14 verse 6 bo o kok no sao Jisu bono haini saka angno lama kono lama kwrwi bórorok jesukpano samung kaham khlai lama swnamthung borok jesukpano malmata butharwi lama khlaitung borok jesukpano borongrokbo thangwi paharokbo thangwi lama khlaitung borok jesukpano juda juda bijap poriwi lama khlaitung phiaba Jisu simise lama angno kubui angno langma hini sao ani bisingtwi phaiyakhe anadi ani bisingtwi phaiyakhe roksa phano aphani aro phaimanya Jisuni bisingtwi thangya hingkangke kebo phano sorgao sukna hao thangi manya obono kaham ke phunjuk kwkruk ke khanawi naldi mwthangjak mung Jisu simise number 4 samung kaham bai bórorok mwthangjagwi deman samung kaham bai bórorok mwthangjagwi manya tasingo bo ang saka Jisu simise bórorokni mwthangjak mung tei mung sathayo buya tamni hinba sing sumsok gwnang asumsok gwnang tei kaitor bai salmani jorao sing mung sasing dormo khlaibo samung kaham khlaibo sini sumsokni nakarjak mung phaiya kaitor bai sing haksa longmani o ganao sok phaiya Jisu Kristo thui bai simise sini papni khoma tei kaitor bai gana ongani awon bagui samung kaham bai bórorok mwthangjagwi manya samung kaham bai bórorok mwthangjagwi mano hinkhe Jisu Kristo kalbari kusuk thimani bo ahaino ongwi thangnai nangya ongwi thangnai tei kaitor singno khairoknani bo nangya se ongwi thangnai Jisu simino tei Jisu simino lama bo onglak Jisu simino lama hini sama bo tata longwi thangnai takjak mataino khulumwi bo bórorokno khulumwi bo jeba mungsasik manino borokno khulumwi bo khulumyai bo mwthangjagwi mano hini sama se klainai number 5 Hingke ang samung kaham khlaiya de tongnai kaitor singno omai hinui phiringya sing samung kaham mase ma khlainai tamni hinba kaitor singno som tei sati ongni hinui phiringo phiaba a samung kaham ang mwthangjaka hinise khlainani nangnai mwthangjakna bagwiya kaitorni a mwthangjakmani rino sing sungkha hingke abono borom khlai sing samung kaham khlainani nangnai tei samung kaham khlaimani abo wngkha kaitorni mungno singsasa khlaimani se Matthew chapter 5 verse 16 no okok sao omotei kheno norokni thani norokni sati masing thai ake norok samung kaham khlaimano nugui borok sukna hao norokni phano malobnai ma lobano sing samung kaham khlaio tamni hinba kaituni mung singsasa ongna bagui simise mwthangjakna bagwiya tabu je mwthangjaka hinui saimanai rok borok samung kaham khlaiya de tongnai borok samung kaham khlaiyawi de tongna abo ongwi sebanya kaitor boni phala kathar bai samung kaham khlainani bagui prerona khase khlainaika bo samung kaham khlaiyawi tongwi se mangla abon bagui mwthangjakka hinise ang samung kaham khlaidai mwthangjakna bagwiya number 6 hinki Matthew 25 o je sijak buskotoro aje bórorok aborok sabo
kubun dormoni borok da ari sing naileno bus kotor kaitini sajla bugra ongoi bebak swari rok bai phaifru bobini asuk thayong kusugo asuk nai ake sungsani bebak borok ni buskango thumjaknai bo borok no mera moroknai mera no pon bai sakagei tubuma haike khakni ke sakaknai Jisu Kristo ni a bus kotor ni kok no oro sawo oro signugo mera rok no pon bai sakaknai hini sawo mera rok sabo Bible sing porni ke saimannai mera rok ekmatro Jisu Kristo no poito khlanya rok no simise hino poito khlaya rok no mera hinya Jisu Kristo ni uklogorik thana rok simise mera muriknai ni uklogo mera no thango mera muriknai Jisu Kristo simise boni uklogo thangnai rok bono poito khlanya rok simise tinke Jisu Kristo no poito khlayawi kebo phano Mwthangjakwi kebo phano sukma hau thangya orono sing srai yogoi thango ei tolao sing thangna se nangya jayok sing tola tamno bomera rok no ke bini yagra bakhak ei pun rok no ke bini yaksi bakhak tonnai apru bogra bini yagra bakhak ni borok no hahini sanai apabai hamsari jaknai rok norok phaidi sengsa snamjak puroni simi norok ni bagai tiar khai tonmani o ha bantano na phaisidi ang o khui tongpru norok ano sarikha ang tui kangpru norok ano khankha ano sinia phano norok ano nogoka sarikha ang rikrui pru norok rikandikha ang hamya klai prubo norok naikha alongo klai prubo norok naipekya oborok bebak no mera rok ni samungse Jisuni ukologo rikthainai rok ni samungse poito khlainai rok ni samungse already borok mera Jisu Kristo ni ringmungo Jisu Kristo bai saina jagrok Mwthangjakjak rok poito khlai Mwthangjakjak rok borok Mwthangjakka hwnoi kaitoni samung kaitoni mung lobjanani bagui samung kaham khlaimanise kaitoni samungni bagui sacrifice khlaimanise tabukni o jorao sing wansugui naikhe tinio kwbangma borok kaitoni samungni bagui kolom tui khiklai tongo kaitoni samungni bagui rang puisa no lukhlai tongo kaitoni samungni bagui phan jora bebak rei tongo sacrifice khai tongo puri rok no subawi tongo puri rok no ri sumri tongo subai tongo kwbangma jagao a samungni kok no samase obongkha Mwthangjakna bagiya Mwthangjakka hwnoi kaitorano Mwthangka hwnoi te kaitoni mung singsasa ongna bagui samung khlaima rokse aboni bagui Kristo tongnai rok poito khlainai rok norok samung kaham khlaimano yakta kardi kaitoni hawa na bagui kaitoni samung tangjaran bagui boni mung singsasa ongna bagui norok samung khlainai rok no phano subawi mano motha rok no norok subawi mano samung kaham khlai thangbi kaitoni mung lobjana bagui paithagoke number 7 tatal phringnai a borni kogrok bai borok tamongi man boni o kok bai kwbangma borok no lama koronai borok Kristoni a samung no helengkhe nasinai tei poito khlairok ke Jisu khatung puri khese nuknai compromise teaching khlaisinai compromise o phaisok paisinai tungulu khlai paisinai kwbangma Christian rok hainongoi tongo prasar khlaiya nanglia kothoma gaham pina nanglia tongthok chathok gongte tongo motharogo a jinis hapre tongo omahai teaching rok ni bagino so omahai phirung bai khardi hakchalongri tei tinio o phiringnai takhukno bango kopno sawo kaitor tabo phano maya kana kaitor tabo phano khairogo kaitor mono nakarnai tabo phano nini a video ni bagui repent khlai kanke a video no tuino ning teisa haina hai borno thani nakar sanai a video no abo ani saya hne soi kothoma gaham no pirpiri nini abul no correction khaini jora tongo nini thaniwo kaitor mono kubui kaham lamao himnani repent no mani khaki phinani subathung hamari khaito